Ore tentoki pookin nikipik atua ormutandao le jamii, kwanza matayioliti ajo mifutika kata. Metaa ifuta iyie openy enkomendi nitisira, mifutika tiatua ormutandao le jamii. Eeta ake ewueji nahumare amu mee iyiok oimilikito chanzo e kulo mtandao le jamii, etii iltung'anak oimilikito. Kwa hiyo miliki naaji tenifuta empicha nitipika neshomo kweli, etii ake enkae wueji natii. Metaa etii enkae wueji natii. Kwa hiyo tayiolo ina, tipika ina elukunya tukul ajo kila entoki nipik atua ormutandao le jamii, ore ewuon itu idumu esimu ino nisir entoki, emessage, enkomendi, empicha, evideo, tayiolo ajo mifutika. Nedol iltung'anak kumok naleng, irkumok naleng liyiolou olemiyiolou, intipati ontipati. Kake tayiolo ajo mee keon ipikakita neme rafikini linono le karibu ake, nchoo elo endunia nalulung'a. Ore enimiyiolo ina tayiolo taata. Ore enkae toki.